İnsanlara ilişkilerin tam temel problemlerini altını çizebildiğim için ve insanlara ilişkilerini yönlendirmelerinde daha katkılı olabileceğimi düşündüğünüz için buraya davet ettiğinizi biliyorum. Ekibimiz tamamıyla çok enerjik, çok samimi, çok içten ve sanki yıllardır tanıyormuşuz hissiyatıyla hareket ediyorlar. Kamera karşısına geçince birazcık heyecanlandım ve röportaj çok olumlu geçti. Her şey çok güzeldi. Buraya geldiklerinde çok rahat edeceklerini, kafalarında soru oluşmasın. Burada her şekilde yönlendirme oluyor. Tamamen profesyonel bir ekiple çalışacağınızı unutmayın. Hiçbir şüphe olmadan kolaylıkla buraya gelin ve içinizdekileri dökün. Ben Mehmet Can Yel, Business Time'a konuk oldum. Lütfen beni izlemeyi unutmayın.